Раҫҫейре космонавтика кунне уявларӗҫ. 1961 ҫулти ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче совет космонавчӗ Юрий Гагарин ҫӗр ҫинче пурӑнакансенчен чи малтан уҫлӑха вӗҫнӗ. Уяв кунӗ республикипех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Иркӳлӗм тӗп хулари Юрий Гагарин тата Андриян Николаев палӑкӗсем умӗнче митингсем иртрӗҫ. Кун каҫипе шкулсенче космоса парӑнтарнӑ паттӑрсене халалланӑ уроксем, кинотеатрсенче куравсем пулчӗҫ. Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ Шуршӑлта та анлӑ уяв программи хатӗрленӗ. Ир-ирех Юрий Гагарин палӑкӗ умӗнче уяв шӑв-шавӗ хуҫаланчӗ. Хулара пурӑнакансем митинга чӗрӗ чечексемпе килнӗ. Шкул ачисемпе садике ҫӳрекенсене космос тӗпчевӗн кӑсӑклӑ саманчӗсене каласа пачӗҫ. Пухӑннисем хамӑрӑн пӗрремӗш космонавт ҫинчен кӑна мар, Чӑваш Ен ятне тӗнче уҫлӑхӗ таран ҫӗклеме пултарнӑ мухтавлӑ ентешсем пирки те мӑнаҫланса калаҫрӗҫ. Ман вӑхӑтри ҫитӗннӗ уйрӑмах арҫын ачасем яланах кам пулас килес тесен, яланах космонавт пулас килет тесе хуравланӑ. Ытти сумлӑ хӑнапа пӗрле Шуршӑлта ҫулленех ҫӳллӗ шайра иртекен уява та ҫитсе курчӗ регион ертӳҫи. Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗллӗ мемориал комплексӗнчен ахаль чухне те ҫын татӑлмасть. Космонавтика кунӗ вара халӑх татах та йышлӑ пулчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх специалистсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫтешӗсемпе радиоҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра музейра курӑмлӑ реконструкци иртмелле. Управӑш тӗпрен улшӑнмалла, ҫӗнӗ экспозицисемпе пуянланмалла, ачасем валли интерактивлӑ лаптӑксем уҫӑлмалла. Проектра планетари те пур. Чӑваш кӑйкӑрне пуҫ тайма килнисем Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑнасене виҫҫӗмӗш космонавт ачалӑхӗ пирки ӳкернӗ «Мальчик из Шоршел» кӗске метрлӑ илемлӗ фильмпа паллаштарчӗҫ. Небо, светлое святое небо, будь милостлива к моему сыну, сохрани его, верни на землю. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Андрей Шоклев, Игорь Ульянов.